Katalog arşivlerini karıştırırken bir tane Osmanlı belgesi buldum. Gördüğüm kadarıyla hiçbir tarihçi bundan bahsetmemiş ve herhangi bir yerde de bu belgeye rastlamanız çok da mümkün değil. Şu anda dediğim belgeyi ekranda görüyorsunuz. Bu belge 2. Bayezid zamanında arşivlere konmak üzere saklanmıştır. Fatih Sultan Mehmet'in vefat ettiği ve 2. Bayezid'in tahta çıktığı yıllarda bir anne ile kızı mübarek bir rüya görüyorlar. Anlattıklarına göre rüyalarında Fatih Sultan Mehmet 2. Bayezid'in yanına geliyor. "Evladım, benim ömrüm yetişmedi fakat o yeri sen zapt edeceksin" dediğini açıkça duydum. Demek ki bu zapt bu zamanda nasip olacakmış diye düşünürlerken nurlu bir kimse "Bu vakit erişti. O mübarek yeri ele geçirmek şimdi oğlunun nasibidir. Bunu padişaha bildiriniz ki geç kalınmasın" diye buyurdu. Anne ve kızı o dönemde padişahların nereye sefer yapacağını nereden bilebilirdi? Ve ekstra olarak gerçekten de bir şekilde Fatih Sultan Mehmet rüyasında 2. Bayezid'in yarım bıraktığı seferi tamamlamasını istemiş olabilir mi?